Jotono Hastani Lukurong Kaisa Kobong or press meet ni Bisingtui Jungmanka Tini Koroksa Chini Busani Soman Sini Jotoni Kasuksa Bishorai de Bwma Bini Kapalni Briman Jung O press meet ni Bisingtuino Chini Dopani Lukurong Sung Simon Nan Bagi Tangitongo O Jorobo Belaikeno Chini Dopani Sikrung Nukurung Chaganang Nunganang Rongni Bo Chuba to Nangtongo Haini Bagai Jung Simon Sakanga Lachimi Sincha Sini Soma Society Wa Piaba Jung Gotana Goti Witomani Bagi Jung Sanan Bagi Bad Dong Witango Bini Bwfa Hoito Kuna Kunu Karone Dini Mental Haikaba Kobor Jung Simon Aboni Bagi Bini Bihi Haikaba Bishoraini Bini Bwma Alkasala Nawi Botini Bini Busani Mayana Sudu Pogi Yakari Tangja Haini Bagai Boni Nog no Kung Sudu Kuri Nok Kabai Chingama Heroka Sika Tongnani Hatai Haikaba Nok Tai Sudu Kuri Obo Hai Obosta Tontai Ochrai Chini Bishorai Bo Porinani Muchungjago Obo Haikeno Chung Tipramata Te Maharashni Chini Dopana Hamjamani Bisingtike Maharashni Dagi Jamani Bisingtike Sungborma Rutuga Oraman Faika Obini Bisingtui Chungjotono Kainai Joto Kagnang Lukuro individual যদি কেব বন চুবানা নিমু চুংকে ভাই চুবাই মানো এবং বন মহারাজানি বিসিংতি মহারাজানি হামজামা চুয়া চুবাইকে চুং বন পরিনানি ব্যবস্থানি নানানি বাগৈ বচুং তাবু চাইতলাই দङ চিনর মানজাক চিনি তাকু বুদ্ধ চিনি মাস্টার বাবু চিনি যত তাকু খাগনাং লুকুরক ফাই মানজাক অবহাইকেনা আং কবংনাই ফাইদি চিনি দফানি চিরাই রকনি কপালনি ব্রিমান্ন চুং বুসকাং নুগিয়া তৈকে যত মা ফাঙি তংনাই রংব হয়তো জীবননি ককেব সাইমেয়া Nog nukung kamani ya gulo bihi khamiyang imano abono tuino besaibo bihi no yakarei kubun burino bai songsar khanai busaboti jinda khaya ba hake wansuk la kyang chungkun dino pano chini dofani bisingo chini charai khonai ro abo biriman kagnani chunga bo nukuya haini bagai abono nang koinan muchungo faidi hamia saya bihi panang mano busai panang mano hamiani jorao no bihi ni bo samu busai ni bo samu tei busaboti ni naikolani jotono daito nawino nukung khanai hini tongai ro nukung khadi te nukung khadar ro bo obna no go siunadi hamia bo chaya bo chung bihik no bo busai ya kadia busai no bihik ya kadia jei mansak jortoi chung nog nukung no chung janja duty heka korte no palan khai busaboti rong no maya chawin chung nog nukung go aba hakeno langma tongsa kathalai gada lai to no no wan chuktung ang sanani muchungo obo haisini takuk bisurai ni kepala biman phaima hai tei kono churaya bisar rong ni kepala ta phaitung Wa sanar gani chung tini norong joton thani kobong namu chungo faidi chini takuk bisurai no joto khagnang lukuro chuba churudi chini dopao teibo obo haichilai rok tong tongke borok no bo gana guni norok simani tongke chubanan bagi chaitok lagi hunyang kok kecharo joton na hamba